Khuadin Jubilee thuanthu simnak le souvenir bu release nak caan hmang dingin Khuang Luai Thang kan sawm ding. Kum 185 Pu Do Lian ih khua rak dinmi tuihsun ni tiang fanu fapa cawi ih inn le lo le sum le pai malsawmnak tampi in pe ih thluasuah malsawm in petu kan Pathian a hmin thangṭhat in seh. Hi tuihsun ah hi thusim ding a tam khawm mai. Hnihsuak ih hni rero ding kan si lai ah kan lungawi lutuk ih lehlam ah cun mitthli tla rak hal te te li. Asinain kan mitthli tlak ni, kan lungawi ni, kan hnih ni tla rak si. Mizan ih kan rel zo vekin kan inn kiangkap tla ih on zoh sehla, kan nu le kan pa, kan pi le kan pu, thlan sung ih rak ummi tla an um, a siangkhang hmuahhmuah khal kha tuihsun ah hin thlarau in in telpi a si ti hi kan zate kan theih dingah ka duh. Hi souvenir timi cu khuathuanthu a si. Khua hi ziangvekin ha an rak din ih, ziangvekin ha a harsat ih, ziangvekin ha kan pi le kan pu hin hma an rak lak. Kum 185 rei zomi hnak kha cu kum rei tak a si. Kei hman hi tu hi kum 67 ka si. 67 ka si hman hi tui kan nau le pawl thawi von ngaihtuah cun kei cun hi a hmun hlunpi tla hi ka thei nasa si ko, ka theih vek ih thei ding hin ka lo ring ding ih nan thei lamlam lo. 65 le 67 le tui kum hrak in tan aw tla hi tampi in kan tan aw si. Curuangah kum 185 timi kha cu rei tak a si. Hi thuanthu hi mithiam phunphun hnen ih ta ih harsa zetin hi zawk committee sung ihsin siseh, a khuaneitu sung ihsin seh, phunte hitawk ih tuufa hnen ihsin siseh, in bawm theitu phunphun hnen ihsin cabu sungin kan la khawm ih, cumi kan la khawmmi ah a kum kha malte a rak tam deuh pang tla um thei, a rak mal deuh pang tla um thei. Curuangah khami ah kha a dikhlel deuh rak um a si le i theihthiam aw kan dil aw hmaisa. Cun hi committee hin a tumtahmi cu hi Jubilee a tuah thok zik ihsi hin, hi Jubilee phunte kum 185 Pu Do Lian ih a rak dinnak tui a lal neta bik cu Lal Vek ih kan timi khua hlan dan ahcun Pu Lal Ṭhio a si. Tui a hnu ih rong lal pawl hi cu kannih Falam ṭong cun khuabawi an si. Curuangah khualal neta bik cu Pu Lal Ṭhio a si ti kha kha kan thei le a ṭha in ka thei. Curuangah atu a fa hin kan ta ce si lo ti kha mizan khalah ka rel zo. A khuasuak hmuahhmuah, a khuaneitu hmuahhmuah, a tu le fa hmuahhmuah, tuiṭum ih kan ti dan hi committee in ṭha ti bik ih nehhnu khalah kan in thei awk vivo theinak dingah phunte tuufa ti kha a hmin ah kan hmang a si. Phunte tuufa kan ti hin nunau hrin khal an tel thluh, mipa hrin khal an tel thluh. Curuangah tuufa kan in thei vivo theinak dingah hi souvenir cabu hi buatsaih a si. A buatsaihtu committee khal an bak nasa, paisa kha tampi a cem, tikcu kha tampi an hmang. Mai hnaṭuan fehsan in hi cabu fate zet a si nain hi cabu sungah hin thil a kim nasa, nehhnu khalah cabu cun thil a ti thei. Cabu sung ih thil um cu ṭongkam ih ṭong vek a si lo ih, curuangah a sung ih ummi cu thil thi thei lo a si. Curuangah hi cabu hi a sunglawi nasa timi kha thuhmai ah ka run rel duh. Asinain kan duh vek ih tam kan tuah thei lo ih, bu 400 lawng kan tuah. Kor kha kha 400 kan tuah ih, curuangah inn khat in pahnih pahnih khal kan lo zem thei lo ding ih, innsungsang pakhat in pakhat te tla si maw, a zemtu a mawhphurhnak in an lo zem leh ding. Kei ka duh, ka duh tiin bawtaw men loin sumpai ih suah kan tum lo. Kan tummi cu a sung ih cahnah kan ro thil sawn hi kan tumtahmi nehhnu tiang ih Phunte Jubilee souvenir khalah a tel ve. hinah hin kan rak hmu aw dah ti kan thei awk theinak dingah khan hi cabu hi tuah si ti kha a hmaisa in ka run rel duh. Tunah keimah in a onnak ka run tuah ke, a sung ih thu poimawh ummi, mi tla malte run sim fiang duhmi tla kan committee in an nei ih, cumi tla cu committee thu vekin run sim fiangnak tla kan nei lawlaw ding. Tunah hi Phunte kum 185nak souvenir cabu hi tunah mipi hmuh ah siar thei dingin tunah ka release a si e. Himi cabu ih a hmailam ih kan tarmi hi Kohhran Jubilee lung le kan khua kum 185nak Jubilee le Kohhran hi kum 67nak Jubilee lung pahnih a si. Amah lawng cu computer ih rak tuahmi si ruangah tui kan phunnak vek ciah khin computer in kan rak tuah ngah lo deuh ih, amah lawng cu lung pahnih a um a si ti lawng kha kan theithiam a ṭha. Cule hi tawk ih a var um phengpheng hi, hi tak tlunlam ihsin Stella ih Zudu ihsi kan khua a lakmi a si. A lakmi si, kan khua kha khuathar a si ruangah Stella hin a rak fiah lo deuh ih kan duh vekin a fiah lo. Asinain hinah zin thar a um ih Khumrul zin suk kan laihmi khal a lang ih, hinah Khuathir zin kan laihmi khal a lang ih, hitawkah hin kan Far zin laihmi khal a lang ih, hinah hin Langleu zin kan laihmi kha tihin a pawl tein a lang. Curuangah hi kan khuazuk vansang ihsi zukmi a si. Curuangah har takin Google ihsin himi hi kan lakmi a si timi kha ka run simfiang duh. Cule kannih cu Rih kiang ih um kan si vekin a dunglam ah hin Rih thlazuk a cuang. Hi ziangahtile a Rih thlazuk hi a cuang men a si lo. Rih kiang ih kan khuaram a rak si dah a si ti a tilangtu a si ti kha kan theihfiangnak dingah Rih hi kan zuknak a si. Cule a sungah hin hi tawk ih zuk khal hi nan theifiang lo ke hi kan khua hi, hi tawk kan umnak hi Pu Do Lian te khua rak sahnak hmun a si. Pu Do Lian te khua an rak sah ti hi tawk an rei tuk an rak um. Khuahlan tifam cu. Cuti ziang ruangah ka pu, hitawk hmun ihsi nan ṭhawnnak lo rawn ah ka ti anih cun, hitawk hmun hi zin le kuar seuseu thluh si, sia le caw nan par kuar thluh ih, lu sarih vel thlanmual ah an va in vui liam si. Tunah cun lu sarih lakah cun ruang sarih lakah cun kei kha ka nu le ka pa khi an tel, kinah ka ti nan thlan a um lai. Rungtlang an hawn ih thian a tuk an ti. Hi dai khai ding a nak a har si an ti. Rungtlang ih tla kha a taw deuh an rung ṭhawn le a taw deuh an rung ṭhawn ih, asinain rampa a danglam vivo ih, Kawl lamah hrek an vai hlo ih, a um sun tein khinah hriselnak tla ṭha lo ih, zun ih lungte um ti vek, kal ih lungte um ti vek tla a um ih, curuangah hi ṭhawn a ṭha ding tiin khawtlang in lungrual takin ṭhawnnak ding an ngaihtuah ih, hmun thum ah ṭhawn siseh kan ti ih, tunah kha cun committee ah ka rung tel ve ih, kan theih sal dingah a ṭha in ka thei. Himi hi Headman Register cabu ah Phunte khua cu Tilum ihsi va tohmi khua a si tiin Vuanthawk West Street in a ngan. Himi rinsan in mi hrekkhat cun Dolian cu bo cungin Tilum ah a vai ih Tilum in Phunte khua a sat an ti. Kan Laimi hi, hi lam thuanthu ngantu pawl hmuahhmuah cun bo cung ihsin Phunte an ti thluh. Cu pawl cu pakhatnak ah Zofate Chanchin, HLCA Bo Cung Phunte, pahnihnak ah Paul Zaneibil khal in Bo Cung Phunte, pathumnak ah Thla Tin Thang in Bo Cung Phunte, palinak ah Thawng Ling in Bo Cung Phunte, panganak ah Reverend Doctor Khawtailo Bocung Punte, paruknak Thanling Bansawt Hrin Thuanthu, hi kanmai ka Pu Thanling, Pu Vanlalsum pa ih nganmi khalah hitin a ngan. Kan theih ṭulmi cu a tlunlam vekin Doliante sung cun Bocung cu an pupa ihsin an mai sa le piannak, pitlinnak a si ih, tilum ah voikhat hman an vai lo. Tilum ih um loin tilum ihsin khua din theih a si lo. Hrekkhat cun khua din ding ih an suah ah tilum ah an riak ih, curuangah tilum ih si din an tinak a si ding an ti. Hi vek a si ahcun lamlak ih riahnak hi khua dinnak ah zohman in an rel dah lo. Cun Punte khua cu Mirang pawl hung thlen hlan khuapi kum 60 le 70 lai rak ding zo a si ih, a khua neitu an hung suh so ahcun annih theihbanmi, an hung suh lo ahcun annih theihbanmi a si lo. Punte cu 1830 ah a ding thok ih, Mirang pawl cu 1892 ah an hung thleng ih, khua din thuhla hi si an buaipinak cu 1900 hnu lamah a si. Kan sim zo vekin Mirang vuanthok W. Seed hi a fimkhur lo zet a bang. Ziangahtile a hmun ah a khua neitu tla a hung sut lo a si thei. Kan pupa pawl hmuahhmuah Punte khua cun Bocung ihsi Rongsa ti rel ringringmi a si. Curuangah Punte khua le a dintu sungkua hnak ih theitu ding zohman an um lo. Hihi a thuhla umdan a si ruangah Punte khua cu Bocung ihsi Dolian ih sahmi khua a si ti hi thudik le kan pom dan a si. A enkoltu in ṭha te dan zem kei, kha vial kha ka siar thei tawk siseh, ka lungawi.